ser mig. Så jag är vid gjovin. Ev så ser igenom soko. Svarst så hjälpa. Skyndir ser nå helgar vägar ensvåre män. Fjodin ovstark. Oroa timi över oss. Helgar portar må nå öppnas. Hindrar bröstet. Heimer må nå falla. Sol mon folva. Grimre jotun reidi. Ulvar river i nån. Ver varum at hindra deim. Ver varum at stengja port. Fara til hos mins. Ek visar sig. Sår. Sjå i heilag og vattni. Ek stender med sig.
Du ser mig. Så jag är verkligen. Så kom, jeg visste som om de vegen finne, sette 80 at gerast, jeg kan. Ronar er her og øy, av reken verjan, en sår hett du enn, varast frost i noen. Så hever Gjovin, kan du se seg hjelpe seg også? Fikk sjå, så holiv, aldri hjemme. Nyt, gander min, så måtte sjå som jeg ser, ber han om med sitt. Så mon hjelpe oss, så en gang annan. Ganga nå, sjå efter heil og bom dyro, fylg fara seira. Thank you.
Oroat land, oroat himi, egi margir sinar virðing. Gjafar þær nota að gefa silfur fyrir landvettir.